Ziliang Nei tw e. Mei Ziliang Nei hei kasam khang suang kachwnna gay bam pu the twna, mei khou tw rui na latpau phangmei tuang e. Mei lam sui hei, suimei lung sui e twmei tu tithaylou tuang the. Tau thu, Khwangchui ni, Khwangchui bam. Blue rui, khwan le, khum kai sa mung the, la re tu kha. kum cho. Munna zinliang nai pu. Mpeyna nuh suina nuh loumei ta thuanc guang the. Mpeyna thuanc ku e. Pou Guangrey Ruangmei arang ta tu dai khou rui, ralu suan suina suanloumei ru khou Ravguangc rui suaihiam daina chuloumei sw kandiu. Ralu hei sakan pathuay khou lu le reng kathiampui ganv khou suan thau e. Sakan kungguan gaymei ta thuanna khatni zian champouhmei azuh ta latluna ra le kazauhna suan e. Mi hei chapriak khou kabi swmei lu lat tuang kadam akhat re samei tei meic gaymei khou tithay kaluailou dat nimei tuang the. Ralu is special oriental song and music relating to Zeliangrong Naga culture. Ra is a country violent or hard, fascinated with the tribal people since time immemorial. It is played with